29 season, Christmas Thobi, Yongkai Student Union, date 16 to 20, 2025. 14 participate, Hajor Hai, Sirimot. Red! Yes! Look! Nada wiya bra si sik tau. Bareda. Yen na da khai na da, yen na lu le me ma chu ma la na. Lu ba me ba da yen na na. Ani, sin da ama nang ba lo lung sa. Bai, siu ma yung ma nang ba tik ko we ba. Abiang sin ba si da. Sin jam jang ying ga da. Na mang mang sam ba. Aba yen dong e pha aba la sak ba la nang ba ni. Nge niang lam pin de, lo long ne sa jam jang ying ga san to ne be lam ye. Aba ye ne pha a je yam me je alan. Te, te ba alan. Pha ne bo. Ta, aba ye na, ya de ba mo. Su ngai i jam ni da, su ngai i jam ni da. Yang ma mo jing mai de nam bo. Ngai ning i yang student union na da. Nang mo na tha un dak da, le bo chaka, aw ha biang sima biang tha un dak da. Lai ning i yang student union na te bi dek. Aba ye na, nang tha ba mo, heng pha je, yang student sing je, nyang lam mo he, te bo. Bai mung yung ga student union le bi dek yang a, te bo. Nyang bo, salong no am su sa ni bo. Moilan de nam mai. Respected Miss Pele T, who is on the chair for this inaugural program, President YSU, ASU, SSU, Pastor in charge, and other church leaders. Most respected Chairman, Secretary, Head GB, Gaonbura, Wishem of three villages, Yongkau, Iyang, and Waijangla. Post Commander, NVG, Yongkau Post, SMC Chairman, teachers, other dignitaries, and ladies and gentlemen who are here to witness this 29th session Christmas Trophy 2025. All glory and honor to Almighty God, as well as I would like to give thanks to YSU for giving me this privilege to be the part of this program. I bring warm greetings from the office of GMS Yongkau. Lamsima, ablen jim shekau, if I'm a young ba, mam pin nung ba, yang ba ma jo sing mai pai bi kem nang ji china pi. Ablen ji program ang yo shi ba ma. Yong ani ngi khai nga manyu, if I'm a, ama program set leng ba tan ngi khai nga Thanksgiving words ablen ji, tai ni bo. Ta chini hara, mamba context na dega, hiang di hiang di chirai ni, I won't take much time. Sekhao yu lao ji chi ani, chung da jing da, namlan aplan ji, ni chen yung dao dao, yung bi sekhao ma, special guest sekhao yu lao ji, time sekhao ma, khai nga la lin dang, hara tu heng gan sing lin dang. Lai jing ni nyang sing ji, bear with me for a few minutes. Aplan ji chini, hara, le bi international level chirai ni, mam Nagaland, chuchu, football mu scope chunang, mam career ula lengse bu thai ji, aplan tayop nang da. Chung da jing da, mam chang be, aplan ji, chang be nga le ji ta su ji, mam lo lung na sai la san be khai nang da, ya san be jing khai nang da. Lai jing information sak lan ji, aplan ji, football le na ji, nanga, nang ba, sam mang dung nanga sin seng thak tao, ifai ma, society la ya, ifai ma, nuk nya la ya, aplan ji nanga, iba i ji, saga ma la ji, development ni sound thak tao. Chung da jing da, ta ta ye ji. Even in Nagaland, ta mama chet nang dao, supposing Atoka Achumi, Manton, Arab, Laiwang, la players hebe. Kam ba earning chung nang jing da da. Nama tik ba mai dao jing da, discipline, teamwork. If I'm nama nat be dem be endurance nang jing da. Aplan ji, tik away de ma, nam dung saga lai te jing da. Nang dung da aplan ji chiang we ji. Nam jang chirao bu. Sak ka ching nga, sak ka ching nga aplan ji nang ba career leng ba khai nga chance nang da. Lai jing i, ye ba da ulan thak hum bu da jing da. Nang ma ba. Nat pe te nang bi yo. Ye ba ma team spirit nang bi yo. Chung da jing da, football is not only a game. Apa tik we ba nga lai. Mam ba yang bu nga aplan ji khai na example sang na. Apa puk di yang kemang ba nam hara ye de now, you are bound by the rules and regulation. Nge kham kemang yang ni da. Ye ba sak lan ji mam chang chang ga yang ba la ya, i bang la bang la ya, nge kham kemang yang da. Lai jing ye ba nge kham dung nanga che de ji. Ye ba ma nang ba interest dung. Mang kha kau dung, thai nga interest kau ji tik we de jing da. Chini ama tu ding la lai. Your game doesn't end here. Ama nga tu ding la lai. Nam dung e, ai chini nga tik ja ja jo, chini lang pa ra thung be. Tai pai ku ha, pu lang le sung be yo. Chung le future plan nang be yo. You should not be narrow minded, la la. Isi sik. Miang ma. Ai chini nga tan de be ja da, tai ji le sung be yo. Chung le sung da. Step after step, tai khai nga nang i da. Tik we de be yo. Pini, chini aba chang ma nga tik ji na eng lai, nam de dung e. Aplan ji khai nga, future plan le nga ji, tik we de jing da. Yang ba, ifai ma, nang ba play dung da, saga lai, mai ba sikau khai nga nang e dao. Pini chini ama, UTF ji, participating teams, 14 nang ji dao, khai nga la yin bo. Chung na jing da, Konyak nang e jing nga, players nang e jing nga, mama, chu chu li phang la phang la, organize leng sa ni dao. Pini chini da, team da nang dao, lam nam de, lamai de ni dao, thai ni play bo, tai. Khai nga aplan ji discipline, teamwork, ifai ma leadership. Leadership tu jing da, aba NGO nga, NGO nga nang leader leng lai. Football ground mi supposing captain nang dao le la. Yiba quality nang bi yo, hinsia nang bi yo. Pingno ja, chango ja khai dao thai ji aplan ji nang nga. Might is power ni dao. Ung ba cha nang dao tui nga thak bo lai. Ta ba chu lu ven da. Puk di yang kemang la ya, di fang si jang la ya, office la ya, chang chang ga kemang la ya. Hinsia nang bu nya nga aplan ji, thak hum nang dao. Nang bi skill nang bi yo. Pini, tai, ta nam match chini khiang de bo. Pini, chini ba chong do le tai hai bi si khau nang e dao. Ta supposing ta so mu tik da example. La le jing da Damon Noke trophy tik dao. Doctor T Ao trophy tik dao. Jilan gradually step by step aplan ji selection la nga team nang dao. Pini, chini bi se khau a le sung ji. Hai bi se khau rang ma sing ji. Nam de. Ubadan aplan ji khai nga interest nang dao. Career leng sem ba. Scope nang dao. Chung da jing da nya e de ba. Chini bi chu du ven da. Example nang ama mai te ku jing da social media la la. Internet nang dao. Nang ba mai rung da video se ku jing da. Supposing phang lai ba international level la la. Messi la, Ronaldo la, tam de la jing da mai mai ba coach jang. Nam de nga aplan ji. Train leng ba, tam de nga am nang dao. Pini, thak pa riak ji, give your best, and tek we be kemang ma, khai nga sanjak ba, lu bu dho ba, la la, ya na nang bi yo, patient nang bi yo, nat pa te ma nang bi yo. Ye lan jing a, puk tek pa la ya, le ba nyang lam la ya, aplan ji, thak kung hum nang dao. Ye lai ba chini ama, chini ba sports context le, le jing ama, chang lam that nang be, aplan ji. Ni sing ba, aplan sak da ya ra. Chini mama, ama, Pejing jo ma khiang lang ji, uduk yang hom su ji, na lam de, sa de, li lam de, uti ya ji that yo nang dau. Tam aba kemang ba, pukti yang kemang tek ba da. Mam nuksan nang je, ai nang wi ye ji. Chang chang ing ga sa ba puk tek ba sak chang a. Ta meyang a meyang yang de nga de, mama le sem be. Goalkeeper thau bo kunya tung e, goalkeeper nga thau bo le la. Puk ka yap, tung ba nyang na yap nga, yap nga nyang nga nang dai sing dau. Le jing ta de ji la, ji ba le le. Goalkeeper thau bo kunya ke jiang, goal ye thak tau. Pini, nyang la ma de. Chu chu le a, i benang thai ji, i bi nga save yo le. Chen ja yo ke ji. Long ba si khau ma, defender nyang dung da, goalkeeper jiang, maung thak tau, pang thak tau, midfield nyang dung da. Supposing keeper jiang maung thak tau. Ye ba sak leng ji, German nung nyang dung, tu si khau long si khau ma, le le jing tung le mai si khau ma. Mia wi siam. Ji len ji bi, si khau ma chai ji, aba len ji, mau li jing da, thuang li jing da, mam aba len ji, mai bi si khau dung, dik seung ba, aba len ji nang dau. Ibai ma chini, ama. Se kau yu la, chia ni nang ya balen ji, tai, minute ni sak nang e dau. Ama, mam chini 29 session Christmas trophy ya ni dau. Pong da khai di dau, 29 session. Le jing hara phai le la bu yin dau. Ama, temporary, wecha. Song su ji, mama, li phang la phang, leng ye ji. Mama restaurant hara wi de dau, khai nga balen ji. Mama, sing benang dau, ifai ma, se kau phali benang dau. Chung na jing da, pong we ji, abalen ji, student union, ama president ni ji ji, uthiak chi chi ni dau. Ifai ma se kau rek phali ni dau. Suppose restaurant mung se kau ni lam sik phali brung, mama yok kusma, pong de se kau ma. Supposing chiang ni lam jang, lai de mo. Lai jing i, ama council lam mung, ni ma ba pham da chus mai nang, ni chus mai thak hu nang. Pini, inyo ye ba lai kam be, ama council lam ngi request lung ye bra. Ta chu chu li phang la phang la ya, through the village council development. Abalen ji hem nang dau. Pini, mau ni bdana sang mo, under Gram Panchayat Development Planning abalen ji, restaurant bai pang ji. Under new NEP, ye balen ji government ning proposal kau jing da. Abalen ji mau ba, ye phai ma, hai bi se kau ma, aba mama se kau la phali ji. Restaurant dung da abalen ji. Kheng thang ma abalen ji. Nama kheng thang ma program, ye phai plan ngai the ji. Aba request leng ye ba. Ye phai ma mi leng, khai bu lung bu su nye ma, ngi len ji be wuyang bu yu le jing, ngi wuyang capacity na nang. Ni ama, chang through the channel of village council, chang lam ma abalen ji. Mai singai thaba, tai na e ji request leng ye ba. Ye phai ma, tai le context na nang, especially the government nga kham nung da, systematic khai ni da, pini, men da mama, chu leng bi nang jing da, documentation, rectification leng bi nang da, pini, thak priak ji, abalen ji council lam be, abalen ji public ba, documents da rectify, correction leng thang ma, se kau, chen ya jing mai bo thai ji, abai abalen ji chini da, council leng se kau le kau le jing ni, council lam that de be, abalen ji, tai request second, abalen ji, request leng ni bo. Ama, khai nga thong mai, especially Yongka Student Union, ye phai ma chang lam, Y Changla, Iyang, Yongkau, Iyang Student Union. Kam de abalen ji, chuden sin sau kam dau, ni ma ba ga, nam de abalen ji, nai ma chu smang nang le jing i, yong na nam de, chen khai, thong mai bo. Ye phai ma, hai bi se kau ma, abalen ji. Mama, tu pu ji tai len ye ji. Me yung ku jing a, mi yung bu thi ye ji. Abalen ji mama, chini nga le ji, ama na lam de sa de. Puk tuk ba, tan uthiak china da tam de ma he jing da mam na, abalen thuang thi ji. Mam le yung ku jing a, abalen mi yung bu pini. Thak priak ji, especially sports ngi, mang kha kau biu. Ye phai mama, chu chu le a, mama, mang sam ba jing mai, ni mang sam bu thai ji. Tong hong tong jing da, chu sing mai abalen ji. Ti ma lip pu pong na. Le jing mang sam bu thai ji. Faith with action, la la. Niang lam moi ku bio. Pini, ye da lo mo, le jing ama. As a gesture of delightment and commitment to follow the path along with YSU, I request your esteemed president of YSU to take trouble for coming to the podium and to receive the same. Please, sir. Okay, thank you, sir. Okay, nyang mengatan ama su saja ni bu, if I ma, wishing you all the 14 participating teams best of luck. May the best team win. If I ma, wishing you all and advance Merry Christmas and prosperous Happy New Year. Thank you. I, Mr. Popai Konyak, Head Teacher, GMS Yongkal, do hereby declare in the name of Almighty God the 29th session Christmas trophy on.